Muoz-doic cien hnamv, yie mbuo a'hneiv duqv buangh muoz-doic yiem leiz zingh gorngv mienh waac lorz đài phát thanh truyền hình Luoh Saeng. Muoz-doic aac, koi gorn leiz zingh ih hnoi, muonc muoz-doic jauv yie mbuo mangc đồng chí Nguyễn Văn Vịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Saeng ủy, Chủ tịch Hội đồng Mienh Maanh Saeng, maaih thư chúc mừng mienh maanh, cán bộ các lực lượng vũ trang yiem Luoh Saeng. Muonc muoz-doic domh nzoih dangv mangc oc. Kính thưa đồng bào, đồng chí, cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang trong toàn tỉnh, Xuân Mậu Tuất 2018. Muoz-doic cien hnamv, Xuân Mậu Phúc 2018 hnyangx, dengh dengh taux jauv-baav lienh muoz-doic, dorh taux bun mbuo gorngv diuc longx nzueic. Yiem hitv dengh dengh zipv siang-hnyangx hnangv naaiv, yie cien hnamv juix taux gorngv laanh mienh gox, gorngv laanh maac Việt Nam anh hùng, các đồng chí thương binh, bệnh binh, huov mienh liệt sĩ, huov mienh maaih công jauv cách mệnh, baav lienh cán bộ, công nhân viên chức, baengc dauh vũ trang yiem mbuo nyei saeng. Mienh ga'nyiec guoqv dengh dengh yiem nyanc zoux gong sic yiem Luoh Saeng. Mienh Luoh Saeng dengh dengh yiem nyanc zoux gong sic yiem gorngv norm dorngx jauv yiem ga'nyiec guoqv, cộng đồng doanh nghiệp, jauv baav lienh yinh minh yiem saeng leiz tamv naaic jauv fongc siang-hnyangx siang-hnoi, longx henv haengh fuqv haengh wangc. Muoz-doic cán bộ baengc dauh cien hnamv, yiem 2017 hnyangx, 11 hnyangx gengh zien maaih gorngv diuc leiz hlo, naaic mbaeqv zoux ganh nghị quyết đại hội nzunc 12 lorqc đảng, jauv nghị quyết đại hội đảng bộ Luoh Saeng nzunc 15. Yietc hnyangx maaih cuotv camv diuh domh leiz lorqc đauh guoqv jauv yiem mbuo nyei saeng. Yiem hitv buangh camv diuh kouv, liuz weic cấp ủy đảng, chính quyền, mặt trận tổng guoqv jauv gorngv ban ngành, đoàn thể, doanh nghiệp cuotv qaqv zoux, gorngv cán bộ baengc dauh jauv yinh minh gorngv fingx mienh yiem saeng yietc diuh hnyouv zoux ganh, hnangv naaic zoux duqv liuz baav lienh mục tiêu phát triển kinh tế xã hội bun cuotv. Tốc độ tăng trưởng kinh tế jauv siou nyaanh gorn camv faaux, giáo dục jauv đào tạo duqv bouc faaux, vườn uv thông tin thể thao duqv tăng cường, mangc goux yinh minh nyei qaqv zoih zoux duqv daanh baauv, an sinh xã hội, janv yietc diuh weic naanc duqv mangc taux, orn niangh chính trị, baengh orn xã hội duqv ổn định. Chủ quyền gapv-jaaix quốc gia duqv siouv wuonv, công sự nội chính, mbong zorng tham nhũng ga'fiqv mbuo duqv benx biouv, quan hệ hợp tác hữu nghị duqv thúc đẩy longx wuonv jauv zoux duqv longx, diuh sic hoqc doqc jauv zoux ganh tư tưởng phủ tá phong cách Hồ Chí Minh, sáng tạo nitv jauv thực tiễn, nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 duqv zoux ganh quyết liệt jauv baav lienh. Công sự tổ chức xây lập đảng duqv baiv yienc, mặt trận tổng guoqv jauv gorngv đoàn thể chính trị xã hội phát huy duqv vai trò zoux longx, chủ động, sáng tạo, tham gia xây lập đảng chính quyền có cấp, giang dengh longx wuonv. Njien-youh njien-heiv zipv siang-cun, mbuo a'hneiv jauv gorngv diuc zoux mbuoqc duqv yiem hnyangx jiex, jauv mbaih doqc jaaix bun đảng bộ chính quyền jauv yinh minh Luoh Saeng nzuonx ganh chủ động sáng tạo, cuotv qaqv dongh hnyouv. Thể hiện Saeng ủy, Hội đồng yinh minh, Ủy ban yinh minh, Ủy ban Mặt trận tổng guoqv orn naamh Luoh Saeng, yie fiev laengz jauv ceng taanx baav lienh yinh minh, cán bộ baengc dauh, jauv cộng đồng doanh nghiệp maaih camv cố gắng nỗ lực, jauv maaih trách nhiệm, đóng góp tích cực bieqc xây lập phát triển Luoh Saeng yiem hnyangx jiex. Yinh minh cán bộ baengc dauh vũ trang cien hnamv, cun nzuonx taux jauv deic-bung Luoh Saeng, jauv camv diuc njien-youh njien-heiv, jauv maaih camv công sự zoux quan trọng dengh dengh zuov mbuo. Baav lienh benx biouv zoux duqv yiem 2017 hnyangx, maiv diuc liouh cổ vũ động viên, jauv liouh naaiv maiv tiền đề quan trọng, koi cuotv gorngv triển vọng liouh đảng bộ chính quyền jauv yinh minh gorngv fingx mienh Luoh Saeng zipv bieqc phỉ đấu siouv duqv thắng lợi, aengx gorx camv yiem siang-hnyangx taux. Yiem 2018 hnyangx, 8 hnyangx bản lề, zoux ganh nghị quyết đại hội đảng bộ saeng nzunc 15, jauv kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 hnyangx, 2016, 2020 hnyangx, cơ hội jauv thách thức dengh dengh maaih wuov, có điều kiện liouh Luoh Saeng zipv bieqc phát triển siouv wuonv jauv longx wuonv. Luoh Saeng zipv bieqc phát huy truyền thống lorqc gorngv yiemc mienh lunx, nzuonx ndouv nzaeng taaih baengh gorngv fingx mienh, xây lập jauv baav weic domh guoqv, tinh thần năng động sáng tạo, đoàn kết thống nhất lorqc cấp ủy đảng, chính quyền, tăng cơ sở, cuotv qaqv phỉ đấu zoux duqv thắng lợi kế hoạch 2018 hnyangx, jauv mục tiêu xây lập Luoh Saeng benx saeng phát triển yiem khu vực Tây Hăng Bắc Bung, beiv deic-bung quan trọng nzuonx hợp tác, giao lưu kinh tế quốc tế lorqc vùng jauv ziangh guoqv. Zipv siang-hnyangx mouc futv hnyangx, yie zunh mbuox taux cán bộ, công nhân viên chức, baengc dauh vũ trang jauv yinh minh yiem saeng, zipv bieqc phát huy gorngv mengh dauh zoux mbuoqc duqv, yietc diuh hnyouv thống nhất, yietc diuh hnyouv sienx bieqc sự nanv gorn lorqc đảng, dorh baav lienh trí tuệ jauv qaqv zoih nhiệt huyết, jauv tài năng bieqc zoux gong jauv hoqc doqc. cuotv qaqv siang tiuv tư duy, quyết liệt benx biouv nzuonx hành động, zoux longx diuc sic hnamv guoqv, fih ndouv zoux duqv thắng lợi gong-sic zoux 2018 hnyangx, jauv mục tiêu Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2015-2020 hnyangx bun cuotv, fongc bun baav lienh Iu-Mienh jiex yietc norm domh hnyangx duqv njien-youh njien-heiv, haengh fuqv haengh wangc, fongc baav lienh các đồng chí cán bộ baengh dauh cuotv qaqv fih ndouv zoux duqv xuất sắc guv nyungc gong-sic zoux yiem 2018 hnyangx. Thân ái chào quyết thắng. Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm 2018. Chào thân ái và quyết thắng. Muoz-doic cien hnamv, ga'naaiv nyanc naaiv maiv nyungc zuqc maaih yiem seix zaangh lorqc mienh maanh. Ga'naaiv nyanc yiem siang-hnyangx taux, haaix zanc gunv maaih camv jauv đặc sắc fingx mienh zoqc yiem deic-hlang. Yiem yietc deic-bung yaac maaih yietc nyungc kuv hnangv jaax. Yiem leiz zingh ih hnoi, muoz muoz-doic jauv yie mbuo taux mangc mongv korng winh, nyanc gorngv nyungc truyền thống fingx mienh zoqc bieqc siang-hnyangx hnoi. Hnangv hnyangx gunv dongh zipv bieqc siang-hnyangx, mienh maanh yiem mongv korng winh yaac aengx daaih dungx hlo liouh zipv bieqc siang-hnyangx. Yiem naaic camv fei zoqc, haaix huov mienh gunv mbenc ziangx dungz orv liouh zoux cuotv gorngv nyungc ga'naaiv nyanc hnangv jaax. Dongh yie mbuo taux gan gorngv hnoi mienh maanh zipv siang-hnyangx, mbaeqv haaix huov mienh gunv buatc mienh maanh zoux longc ding deix yiem ẩm thực lorqc janx-saa nyei khẩu nhục naaiv mbaeqv nyungc ga'naaiv nyanc. Haaix zanc gunv zuqc maaih dongh bieqc siang-hnyangx zoux cing-caa, liouh zoux duqv naaiv nyungc nyanc kuv zuqc ziex norm ziangh hoc jauv zoux camv-baan cingx daaih zoux duqv cuotv. Orv kuv zuqc gaatv benx camv aax, orv maiv duqv an camv nyungc gia vị liuz dorh orv mingh zemc, benx biouv dongh jiex liuz camv norm ziangh hoc zoux, mbaeqv cuotv yietc nyungc ga'naaiv nyanc kuv. Mienh maanh haaix laanh nyanc yietc nzunc liuz aengx oix taux nyanc da'nyeic nzunc. Siang-hnyangx hnoi naaiv, janx-saa mienh mv maaih haaix zanc mv maaih naaiv nyungc ga'naaiv nyanc khẩu nhungc. Gorngv mbuo maaih nyaanh zinh mbaeqv mbuo zoux, gorngv mv maaih dungz daic mbuo gunv zuqc zoux naaiv nyungc khẩu nhungc. Ganh janx-saa mienh mbaeqv jangc dorn duqv 18 hnyangx daav faaux, mbaeqv haaix laanh gunv zoqc haih zoux. Mv kungx aqc yiem gaeqv zoux ga'naaiv nyanc lorqc janx-saa mienh, yietv mbaeqv gorngv hnoi siang-hnyangx naaiv mbaeqv maaih camv diuc leiz hlo gunv duqv dorh gorngv taux. Janx-saa mienh nyanc gunv mongc oix gorngv diuc gaux. Hnangv naaic, yiem mbomx hnaangx janx-saa haaix zanc gunv zuqc zoux zunv. Yietc nyungc ga'naaiv nyanc mbaeqv zuqc zaangh i yienv, khẩu nhục mbaeqv zuqc saauv gaux doic. Diuc độc đáo lorqc janx-saa yiem mongv korng winh vẫn giữ duqv taux ih zanc. Jiex liuz yietc hnyangx dongh mbuo lamz bieqc siang-hnyangx, mbuo gunv zoux yietc mbomx hnaangx liouh sipv mienv. Haaix zanc mbuo sipv mienv gunv zuqc dorh faaux yietc doic. Mongc oix mbaeqv mbuo siang-hnyangx taux camv diuc a'hneiv, zoux nyanc zoux hopv mbuo duqv camv benx biouv kinh tế hnangv. Janx-saa mienh yiem mongv korng winh ih zanc vẫn maaih camv nyungc ga'naaiv nyanc kuv truyền thống. Ga'hlen khẩu nhục aengx maaih njuov jieqv, njuov fu te. Weic longc gorngv nyungc ga'naaiv zoux hec hnangv naaic dongh jiex liuz gorngv laanh mienh zoux, mienh zoux gong mbaeqv benx yietc nyungc ga'naaiv nyanc kuv. Zoux cuotv gorngv nyungc ga'naaiv nyanc truyền thống bieqc gorngv hnoi siang-hnyangx, liouh bun gorngv laanh mienh mingh wuov ndaangc gu'nguaaz jueiv nzuonx nzoih, a'hneiv zipv bieqc siang-hnyangx. Naaiv mbaeqv gaeqv zoux liouh janx-saa mienh vẫn giữ duqv gorngv diuc nzueic yiem wuonh uv fingx mienh zoqc nyei. Siang-hnyangx taux mbaeqv mbuo zuqc beu njuov zoux ziangx hnaangx zaang, liouh zoux gaux gorngv nyungc dongh zinh ndaangc dorh taux, mbuo zuqc giữ gìn duqv wuonh uv fingx mienh zoqc nyei gorngv diuc truyền thống zuqc giữ gìn duqv longx. Leiz zingh se liepc siang-laangc zaangc dengh dengh duqv triển khai, gunv zoux seix zaangc lorqc mienh maanh fingx mienh zoqc yiem loz-hnoi saengv maaih camv diuc tiuv siang. Hnangv naaic gunv phong tục tập quán nzueic yiem wuonh uv fingx mienh zoqc nyei. Yiem naaic gorngv diuc wuonh uv ga'naaiv nyanc bieqc gorngv hnoi siang-hnyangx lorqc janx-saa mienh yiem mongv korng winh vẫn giữ duqv. Nqorngv buonc bieqc zoux tim camv nyungc nzueic bản sắc wuonh uv fingx mienh zoqc yiem loz-hnoi saengv. Muoz-doic cien hnamv, haaix zanc siang-hnyangx taux gorngv fingx mienh zoqc yaac maaih gorngv diuc a'hneiv ga'lengc, zoux cuotv gorngv diuc wuonh uv longx nzueic. Yiem gorngv hnoi naaiv, yie mbuo gunv duqv taux ganh bản Phò Làng bản Qua Sìa mangc gorngv diuc a'hneiv Iu-Mienh zipv bieqc siang-hnyangx. Bản Phò Làng naaiv mbaeqv yietc ganh buonc gorngv laangz go nyienv hlang nyienv, maaih 90 huov mienh yiem. Jauv naaiv mbaeqv maaih 417 laanh mienh. 100% naaiv mbaeqv Iu-Mienh yiem. Yiem diuh jauv duqv douz bê tông, yie mbuo gunv mingh jauv ndaauv mbaeqv biaa norm ndiangx-dongh liouh taux duqv bản Phò Làng mbaeqv yiem nitv trung tâm Sìa. Hnangv naaic gunv seix zaangc lorqc mienh maanh yiem naaiv mbaeqv orn dingc, gaux nyanc gaux hopv. Ziangh laangz kungx maaih buo huov mienh jomc, naaiv mbaeqv laangz vẫn giữ duqv gorngv diuc wuonh uv đặc sắc yiem bản Qua Sìa bản sắc winh. Bản Qua Nai Mbe yietc dorngx gapv zaaix maaih cộng đồng mienh yiem camv. Ziangh siex maaih 11 fingx mienh zoqc yiem. Yietc fingx mienh yaac maaih yietc nyungc nzueic, vẫn giữ duqv ziex ziangh doic naaiv caux bảo tồn duqv longx. Zunh fienx taux mienh maanh guangc kuv diuc mv benx laangz houc, caux phát huy kuv diuc đặc sắc wuonh uv. Zimv siang hnyangx taux lorqc mienh maanh fingx mienh zoqc, hnangv huov mienh guonv mbenc ziangx, caux vệ sinh môi trường, caux jouh douh laangz zaangc caux biauv yiem. Siang hnyangx taux, hnangv huov mienh guonv maaih douc liouh horm jorm yiem ga'nyiec haaix lauh, nyouz nyuonh yiem ga'nyiec mbaeqv gorngv waac caux congx-congx, zoux bun seix zaangc lorqc mienh maanh yiem laangz gorx orn dingc camv. Taux ganh dorc Lý Tả Mẩy nyei jaa-dingh, yie mbuo duqv ganh zoux mienh maanh yiem naaiv ih nziaauc. Diuc gengh zien zoux mbenc ziangx zipv bieqc siang-hnyangx, maaih laanh mbaeqv puotv ndau, maaih laanh mbaeqv yoc beu njuov, maaih deix yoc mbenc hnaangx. Loz-hnyangx mbaeqv aav lamh njiec, gorngv huov jaa-dingh gunv ganh genv yietc hnoi thu horpc liouh daic dungz beu njuov. Liouh mbenc mbomc hnaangx sipv ong, ong-taaix, caux mbuox muoz-doic gu'nguaaz jueiv nyanc bieqc siang-hnyangx. Dongh jiex liuz daic dungz, nyungc ga'naaiv nyanc haaix zanc gunv zuqc maaih naaic mbaeqv dungz dingc kangx, duqv an jienv yiem gu'nyuoz biauv nitv douc. Dorh meic bun hiuv, Iu-Mienh mangc ong-taaix naaic mbaeqv yietc laanh mienh haaix zanc gunv mangc taux fun-faqv. Zinh ndaangc kungx hiuv duqv sipv mienv mbaeqv longc njuoc imv sipv ong-taaix hnangv. Taux ih zanc mienh maanh gunv aengx beu tim njuov. Zimv siang-hnyangx naaic mbaeqv yietc huov mienh zuqc simv 12 norm njuov. Weic mienh maanh gorngv naaic mbaeqv gorngv taux 12 hlaax yiem yietc hnyangx, haaix zanc gunv jangx taux baav laanh mienh mingh ndaangc, orn nor taux ninh mbuo gunv mangc taux jaa-dingh zoux nyanc zoux hopv orn dingc. Ih hnoi mbaeqv faah ziepc aqv. Dangh dongh hnyangx-daauh yie mbuo gunv yungz dauh dungz liouh daix bieqc siang-hnyangx. Ih hnoi nyei jaa-dingh mbaeqv daix dauh dungz, mbenc ziangx hnaangx zaang, beu ziangx njuov liuz, fioux nzengc biauv yiem, fioux nzengc jauv mingh daaih liouh zipv bieqc siang-hnyangx. Gu'nguaaz jueiv mbaeqv nyei jaa-dingh, haaix hnyangx gunv mbenc ziangx yietc liemh lui-houx liouh bun gu'nguaaz jueiv mingh daaih ih nziaauc. Tất cả mọi cái dọn nhà dọn cửa. Iu-Mienh nyei mienh baaih mbaeqv duqv an yiem zaaix wuov bung lorqc gu'nyuoz biauv. Bieqc hnyangx-dueiv gorqv laanh domh mienh gunv mbenc ziangx zeiv siqv. Maaih nyaanh zeiv caux kuaaiv zeiv mienh maanh ganh zoux duqv cuotv, nzipv longc caux zuqc zeiv, liuz cingx daaih dorh faaux bun mienh mingh ndaangc. Yiem gorqv hnoi siang-hnyangx taux, mienh maanh mbenc ziangx biouv-jauv biangh caux biouv-hiaangv biangh, gan diuc hnyouv hnamv mbaeqv. Biouv-jauv biangh mbaeqv tượng trưng bun nyouz nyienh. Biouv-hiaangv biangh mbaeqv gorngv taux naamh nyienh, gan maaih leiz mbaeqv mongh oix jaa-dingh maaih dorn maaih sieqv gaux nzengc. Nzunc simv mienv mbaeqv maaih hnaangx zaang, njuov, jai orv, biangh biouv, ka'lengc lungh ndorm nziouv saeng-yienc, mbaeqv duqv longc jai buov hung. Simv mienv bieqc faah ziepc wuov hnoi, simv mienv mienh gunv gorngv taux mbenc biouv zoux nyanc zoux hopv lorz jaa-dingh taux ong-taaix, born norqc taux ong-taaix caux mbuox taux ong-taaix nzuonx caux jaa-dingh nyanc siang-hnyangx. Jiex liuz simv mienv, jaa-dingh gunv buov hung yiem gaengh, gaengh ndaangc caux gorqv nyungc ga'naaiv mbuo longc yiem gu'nyuoz jaa-dingh, mongh oix mbaeqv siang-hnyangx orn dingc, haengh fuqv zoux nyanc zoux hopv mbaeqv baengh dangh. Yiem saeng-yietv wuov ndorm, haaix huov jaa-dingh gunv mbenc ziangx bun gu'nguaaz sieqv yietc zungh porng, gu'nguaaz dorn mbaeqv yietc zungh bouv, dorh gan jienv mingh liouh gaeqv gorqv nyungc bieqc siang-hnyangx. Dongh daaux nzuonx mbaeqv nzauh la'bieiv dorh nzuonx an jienv ga'ndiev mienh baaih. Gan leiz naaic mbaeqv nyungc biangh biouv, haaix huov mienh gunv mbenc ziangx jai jauc nyumc siqv, zoux bun gu'nguaaz jueiv. Taux saeng-feix saeng-hmz wuov hnoi, gorqv huov jaa-dingh gunv genv yietc hnoi liouh zoux leiz buov zeiv, mbuox taux ong-taaix gunv nzengc siang-hnyangx. Gu'nguaaz jueiv gunv daaux nzuonx zoux nyanc zoux hopv, mongh oix ong-taaix mangc taux jaa-dingh dongh bieqc zoux gong, mbuoqc duqv benx biouv hlang, goux mangc ga'naaiv longx. Haaix laanh mienh yiem jaa-dingh gunv maaih jaax zoih longx, daaux saeng saeng-kuv fav jienh. Cuotv khỏi bản Phò Làng, yie mbuo mongh oix gorqv diuc bản sắc wuonh uv lorqc Iu-Mienh nyei gunv duqv giữ caux phát triển phát huy duqv longx, ngorc buonc bieqc giữ gìn đa dạng yiem gorqv diuc wuonh uv fingx mienh zoqc orn naamh. zuangx oc. Ih cunx mbuo zuangx nyienx cie tingx oc nyinh. Se zaax nyienx nyienx torqv guaax zaih oc. Torqv kuaax yie ziex zongx nzauh fiem lorqc. Faix faix torqv daaih yie ziex gouv oc. Ki yiem faam ninh nyaah naaiv ganh. Faam ninh naaiv feix fuqv yaac kuaaiv zaangv daaih oc. Fangx fiem feix zuqc bieqc sou dorngx. Fungx naamv fungx nyouh jouv bieqc horngz oc. Giuv baac fin-saeng njaaux doz sou lorqc. Jaaix dauh ei liemh maaih horqc dorngx leiz oc. Nyanc nyanc fangx qouv doqc Ging-Sou lorqc. Doqc duqv mbaeqc Ging-Sou cin baeqc buonv oc. Hoc ninh zaangh daaih zeiz cong-mengh. Naamh nyouh mbaeqc i hmuangx dorngx jaax nziouv lorqc. Maaih doqc Ging-Sou kuv se fiou lorqc. Kaux duqv mbaeqc sou wuonh leiz zaangc liuz aqv oc. Zeiz duqv buonv sing se yaac maaih ei nzauh lorqc. Haaix nyungc fiem duangh yiem ziepc nzaangc oc. Sen zingh waac leiz mouz nginh wuonh lorqc. Yaac sien leiz cie kanh cong-mengh biux aqv oc. Sen nyinh diuc diuc aqv, zorqv nzoih sou lorqc. Ging-Sou doqc daaih dorngx weih yienh aqv oc. Wuonh ziangx ginv dorngh aqv, zuangx nyienh fiem lorqc. Orn naamh mbeix guoqv zaangc, zaangc baeqc fingx oc. Baeqc fingx nyienh maanc tingx ndaangc aqv oc, zingh lorqc. Ndaangc leiz mbenc baeqc hoc kuaaiv mbuo zingh oc. Maanc fuiv zeiv-fun se eix ndaangc oc, fiou lorqc. Biauv-guoqv mbenc guaav fiepv zaangc baeqc fingx oc. Baeqc fingx nyienh maanc zaangc wuonh aqv oc, ziouc lorqc. Dongh fiem mbenc dongh douc aqv, zaangc wuonh aqv. Guoqv lorqc cin maanc aqv, i bun nyieqc guoqv nzaeng. Se gengh njien-youh baengh orn zaih oc. Daaih lorqc hengx qiex bieqc taux win lorqc. Naamh nyouz weih ziex dorh duqv bieqc horc aqv oc. Doqc sou ziex nzaangc caux jaax hauh lorqc. Saax baav weih jaax dauh jaav giuv louc aqv oc. Jaav taux sen dauh kaan fei aqv oc, binc lorqc. Youh kaeqv haengh daaih ziex cin yiem aqv oc. Kuv maaiz saeng ei se zorc nyaanh zinh loh. Nyic guoqv youh kaeqv daaih bieqc deic aqv oc. Baeqc fingx nyienx maanc se njuonx hei aqv oc, fiou lorqc. Se gen mbe domh baengc zangv kaeqv taux oix maaiz maaiz nyaanh zinh yaac mv zuqc nzauh lorqc. Domh baengc mbe deix dauh dorngx yangh zoih oc. Zuangx duqv deix kuaax kuv zornc oc, zinh lorqc. Ninh juang mbe deix kuaax nquaix ziuv hinc oc. Zorngh kiv nyienx jaax kuv jiex oc, ninh lorqc. Muoz-doic cien hnamv, laengz zingh Iu-Mienh waac lorz đài phát thanh truyền hình La'hueiz Saengv ih hnoi taux naaiv mbaeqv liuz aqv. Zongc zingh taux zuangx muoz-doic liouh fiem mangc yie mbuo nyei laengz zingh. Henv buangh muoz-doic yiem gorqv laengz zingh gan nqaang. Cien hnamv taux zuangx muoz-doic.